Yeah, mhlaba sekhaya siyakwintengiso ngumkhona vakwansivika 4 o'clock xa sibuya siphethe ke abantwana besikolo inalithemba primary school yaseledi fre siyabulela phaa kumobitsi. Every morning, mna tata siyazithutha. Iza kutata kuthambisa ivaseline uzithuthe ke shwabade. Bungane, sikude, Tyhi? simkhulu, Hayi, banashukudela, kumfundo zabo. madoda. Awu, Gadebe, Dlubi, Debentle zombini. Yonkala. Awu, injalo ke indlela iqhawe lam eliqala ngayo imini yalo. Inakekela ulusu lwayo. Amanye amasiko awadluliswa, ayathanjiswa. Vaseline. Lungi ohlale khalaza njalo. Hey, hayini esisimo sezoqoqosho. Umuntu posta kanye ngemini kwezinsuku. Yini bethunana? Njani? Ulungi ke lo emva kokufumana kwakhe uchatha we-20 gigs ye-summer deal nge-R99 kuphela. Ngale nqoba ye-gigs endinayo. Sana ndinganayo inkqu ne-gig guy. Into uyayiva. Ndibona live sana yonke imihla ndimlawo. Enza kungaphezulu kweli hlobo sifumanele i-20 gig kunye neenyanga ezimbini ze-YouTube Premium simahla ne-100 ye-VodaBucks ifumaneka ku-VodaPay app kuphela. Kukho imiqathango. Further together, Vodacom. Right, nkosi kakhulu ke imizuzu yakho 16 emva kwentsimbi ka-4 o'clock. Cela ubulisa bethuna abafundi nabafundisi intsapho besikolo ke inalithemba primary school. Tishala, masiqale kuwe, kunjani namhlanje? Tata siyaphila kuhle mana khondo niyaphila nani? Philile, nkosi kakhulu. Mandukunike nje ithuba wazise nesigqeba ohamba kunye naso. Mandibulele tata, ndibulele kubaphulaphuli besitishi sethu iVukani FM. Luthethayo nguprincipal wesikolo inalithemba primary school eLady Fre uMr Kani. Then apha eqala kwam benotishala bam. Oqala endihamba naye ngutisha Annette Namlondo. The second one bengutisha Derek. The third one bengutisha Jane. The fourth one bengutisha Pardon. Then sihamba ke ngonelungu lekomiti umama wethu umama Ufuno nabantwana ke ngoku besikolo abasuka kwapha kwesasikolo sethu inalithemba primary school. Inkosi tata. Nkosi kakhulu. Mfundisi nje khasincokolele ngohambo lwenu ukuze nizothi qina lapha kwisikhululo iVukani FM. Namhlanje uhambo lwenu luqale phi njani? Uhambo lwethu tata beluhle kakhulu kuba sithe ukuphuma kwethu siphume around 7. Siphume around 7 phaa kuthi esikolweni. Then ufika kwethu apha eKomani sabheka straight eGame Reserve. Sibukile ke kakhulu phaya. Then kusuka kwethu phaa sabuya seza ke ngoku seza elibrary. Then phuma kwethu elibrary songena emuseum. Phuma kwethu emuseum ke ngosaphuma ke ngosotyisa abantwana lezantsi eLessington kwindawo ebizwa ngokuba iBataung Lifestyle. Yes, Bataung Lifestyle. Then kusuka kwethu ke ngoku apho ke ngoku sabuya ke ngoseza apha ke ngoku eVukani Community Radio apha kwalapha eKomani. Silapha ke ngoku. Ngu-grade bani mfundisi lo nihamba naye namhlanje and qabaqaba nje performance yabo kulo nyaka iqhube njani? Grade 7 ukuyokutsho ezantsi ku-grade R. Ngokwe-performance isikakhulu bonke abantwana baqhuba kakuhle kakhulu, asifumana kangxaki up to now. Bonke basaqhuba kakuhle kakhulu. Senilungele uchophela kwimvuwo zokuphela konyaka? Balungele uchophela imviwo zokuphela konyaka ngoku abantwana. That is why ke ngosiqonda uba masiqale ke ngoku ke sibaphuzise ke siphume ke sijikeleze nabo babone iindawo ezithile. Then emveni koko ke ngoku asigoduka ke ngoku siyazi ukuthi siqinisekisa ngeento ezithile khona ukuze babe bayakwazi ukuhlalela imviwo zokuphela konyaka baqhubekeke babheke phambili.
Enkosi. Right, Nkosi kakhulu mfundisi. Kanike nje umntana bemnye ndibona uba khona unobulisa ominxiza aba babulise noba ngabahlobo babo enimonyuleyo ukwenzela uba abulise apha ereyidweni naye bafumane lo experience besakhula. Molo mntanam, kunjani namhlanje? Ewe, Kubani igama lakho mntanam, ufunda ugrade bani? unoyolo wakwaChaka igama lam. Ufunda ugrade 6. Ubone ntoni namhlanje kolu hambo? Siye saya eZoo, sabuya saya elibrary, saya emuseum, saya live eBathawung. Saza apha lo. Alright. Ngobani obacingileyo ufuna ubabulisa napha ekhaya obashiye mva? Ngumama nomamam, ngumama umakhulu wam nontokozo ngumamam, plus nomalume wam ke ngoku uhleli endlini nebrother yam encinci. Okay. Xa umdala mntanam ufuna ukuba yintoni wena? Uba ngugqirha. Ne? Okay. Uready for i-exams? 100. Okay. Nkosi kakhulu ke mntanam, ndiyabulela ngexesha lakho. Nakuwe ke mfundisi, masithathe lithuba sibulele ngokuthi nizonyathela ke kwisikhululo iVukani FM. Nathi ke siVukani FM saninika ke lo thuba loba ningenise abantwana babone ubuxhakaxhaka beradio buba njani na. Badla ngocinga uba kukho umntu ngaphakathi pha ereyidweni. Babonile ngokuba kusetyenzwa koluphuhlobo. Siyabulela msasazi wasekhaya kakhulu ngokuzokunyathela apha. Sibulela kakhulu ngokungasenziseki. Kona kona ixesha belisityile kodwa ke kwanyanzeleka uba noko abantu basekhaya kuba kaloku singabantu bakwazi ukuthi noko basifake basikwazi deske songena kule room. Sibulela Nkosi. kakhulu ngokungasenziseki. Alright, Nkosi kakhulu siyabulela bawo. Iindwendwe ziyabukwa. Bayonijikelezisa ke banibonise bonke ubuxhakaxhaka beradio apho. Nkosi kakhulu siyabulela pha ke kutishala ke bafundisa intsapho nabafundi besikolo Inalithemba Primary School ezinze pha ke eLady Frey. Abazali bangaxhalabi, abantwana basafe. Siyakuphizo ngoku.